ajok, chibong, chibong, Alangli helo Ratan Terang akhai, alangli. Kedamtang Langpher along tame alangli ex candidate lo. Alangli ke BJP minority along ex president, alangli pen ke lake Mohori Singha. Holi Timung Makai. APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! Bikram Hanse pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! Bikram Hanse pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! India Alliance pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! India Alliance pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! J.I. Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! Rong alam, athema ahokpet ning karong alam lake, ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao alongri lapen amonit atum aphan ta kerai ke aphansi ilitum APHLC pen klembomlo, lapen labangso kerai kangtung apot non 24 plus organization pen alangli chief convener Ratan Terang kehai lapen alangli along bang, ano ne bang, ha? Bang 21 alangli along dak APHLC along nangchepa-ok. Lapen BJP pen bang kethom, bang kethom nangdunlo. Alangli inut abang ke Mohori Senar, Mohori Senar. Alangli BJP along kedo-an ahut ke Minority Morcha a president lo. Non alangli BJP aphan ning kangsamse, ning kangsamse mane ning dokno dak lo. Athema ilitum tribe abirudhe si klem baret APHLC la BJP atum. Lapusi alanglitum ta non APHLC along nangchepa-ok dunlo. Lasi alanglitum aphan chorolo, lapen rat atum aphan ta nelitum anatthu pen ning karong chepaklang. Kardom. Non alangli Ratan Terang akehai si alangli nat pen ningjepo pusi neli ningje lo. Lalo, kopi pusi pini ilitum dak chetong nangkok ma, mate kadokave dak chetong nangkok ma, kadokave ta non kamunthi nangji apor nangkele. Lapen ke kamunthi nangji jat alam ta avelo. Non kevangji MLA election tarik 8 lo ho. Lasi halaso election ahut abang ke alliance candidate sir J.I. Kathar, retired IAS, alangliphan pahai nangji kopi pusi neli keningje ma. Labang ke sibet udan lut ludan ke dobom Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum lapen ke bang phli MLA di kedamtang bang phli lang, bang phli MLA lapen ke MP. Non puan ta Karbi Anglong akesung lapen ke Karbi akhei akesung aphuthak lapu adap. Athe kopi pusi adapje det ma, lake ilitum kadokave ta chini. Lasi laso ajoine pen masi ilitum kadokave ta arpu dolo, lasi lahai karjap asongjapo atum along itum kacherap atum nangji aphan ke kam nangchejor nang. Athe non jat abidi non BJP ke ilitum Karbi Anglong aphan ke kemesen kalilo. Kemesen kalilo pu apot ke kecheng pen kejut alam lang namun pote lalo. Non Karbi Anglong atok anu ke ungkluklo. PGR, VGR eviction nai. PGR, VGR eviction nai pu abang non case do pusi. Te case dokok klemklelo lake. Keklemkle aphansi lake kapanglem ke lake. Ningkan hini kethom soselo. PGR, VGR aputhak pala tum keklem. Athe a case bang pichok pen aphi pusitame alanglitum respond masi ningkan hini. Non hur chodu ajoine si ako non abang ke alangtum isi dengan klem chot. Ako a case ke lapu basi padokok lupo. Case ke haidet pusi latum klem pu abang ke. Kehaitang a case ako ningke alangtum klem hai pulote kopilo. Di, athe para 2 sub para 7 ateng pen itum aphan methang a council kecherai nangji ajakong ningke klem thekthe, klem hai ple halatum aphan kecherai pun ali avelo ma. Di, kali ma kalang. Lasi ako la chot ta kali la, non abang ke itum asong japo lapen ke Karbi Anglong atok anu kedo atum aphan kapamang lapen ke kachongpai, kachongthui a politics aphan klemlo. Klemlo pu abang ke nanglitum kadokave ta chini tahai. Kedamtang Taralangso along abang ke Village Council aputhak traditional ateng pen chunelo pusi rat athengno kapamanghu pen archodet. Kadokave ta chini tahai. Ta non pon ta hala chunchela kechun akam le traditional ke banglo. Non abang ke latum abang ke Panchayat Raj Act si nang-impose. La kadokave ta chini nai. Rong asar ajakong nangji pu kachesong abang kachesong nang ateng. Lapen ke laso kachesong kapachunji pulo tangte APHLC pen abhilai ta kali mati. Lasi neli ke non laso kengkam abang step deng nangkok. Te non dobom Karbi Anglong Autonomous Council atum dikanglim pen keklem abang ke Article 243 pensi la Panchayati Raj Act si latum ka-implement ji aphansi kengkam kachijok ini chini ateng. Lapen ke non abang ke bang kowet si member sa dojoji. Karbi customary law ta avelo, jat ta avelo, latum abang ke. Non abang ke jat abidi non, latum abang ke la inglong aso aphan kosonsi keber-i ma halaso apot angdeng abang si doronglo athe. Non tu boma council kachari ke lake. Latum do kachari kalidet mati. Ako kethek atum do kachari kali. Kethek ko putangte laso aphrang si klemdetpo. Karbi akhei an chinghongduk, Karbi akhei abiduk pute nanglitum halaso. Ta latum klemkle. Klemkledet athe ke ison pen ke kethekthelo, lapen ke ison pen abang ke BJP RSS ka-control a-council pen nangkoklo. Lasi BJP RSS a-council ka-control ke lake inglong aso mate tribal aso atum aphan ke kemesen angthek jat ta theklongdetlo. Lapen ke laso ajoine si non abang ke kevangjilang ahut abang ke jongsi pini non kevangjilang ahut kethurmi ariso ejang pen chenglok. Pi phurun po phurun atum ta laso aputhak arsikjit pen matha ponpe pulote kevangjilang ahut abang ke ningkan la MLA election jutdet pen aphi lo pulote alanglitum ke dak Panchayati Raj Act ta nang-implement po. Lapen ke kaprek la new rules keframe-ji aputhak pusitame latum avive klemrong tahai lo. Non abang ke except janle pusi, pe pusitame hadak qualifying date pen qualifying period ke 1951 arun salong ta mention pon dak do. Sitame halaso ateng pen latum keklem ahin si. Kaprek atovar pen bang aso aphan nangpajokdun long mane atovar ta latum klembom. Jongsi ahok pen non ta laso rules ateng pen pusitame longle doneng ahem thirklong nai, latum te pulo tangte vote nangjong longle pusi hala dak mention do ma. Sita non lapu ke langle ke. Hem bhara kedo atum aphan ta latum abang ke padodetlo. PGR, VGR along kedo atum aphan ta vote pajok lo pen. Hala ke komatlo kechokche ke. Latum amatsi kechokchelo. Lapen ke latum akemang ateng jongsi dambom lang pulote Karbi akhei ke danger angdeng si dolo. Lapen ke non ateng pulote la suri isi hini aphi ke pakat penan si pajut pen. Non abang ke kudamelo pulote itum rat athengno abang ke gas amen pen ta ko-an le nai sop lo. Non ke gas atangka pangrumdor si non abang ke ake si avedetlo, abi nang hoi pabi man. Non abang ke ako theng ke thor sunoi ko paili ko man ni. Pena pena dik pelo de lake ake si kaveli ko. Latum abang ke lasi latum ke non abang ke rat aphan akesung lapen a-line kapachejeng, lapen ke xerox, hala document xerox kapakuri tot ansi apor papadam pulo daksi. Document xerox kakuri tot lapen a-line kapado tot. Kopi pusi kipu ma la BJP atum aphan abang ke kecheng ke tangka kelar pen lo. Dei, ladak pen aphi non aphi abang ke corona dam. Pine eson pathe ta pensi lahai divert kurisi corruption claim lo. Lapen ke non ke, kono ne rat athengno ke ilitum ne thekdun longlo. Rat athengno ke pana ra crore ra crore ra tangka nanglelo. Kachingthur itum claim lo longlo. Ta rat atum pilo ke, keklem longlo. A constituency tilang amount te contractor bangkon lo kedun long. Contractor si ave. Non abang ke BJP along kedo workers atum anta neli kechoningrilo. La hemso long akam keklem ajoine pen nangtum party chihun lo. Ajat ta lele lo lake. Non abang nangpaselet bin pen nang here jat ta avelo, arni abang meeting padunpo, la nangpajutdet. Lasi kadokave ta kevang et pen la kehaiji aparty along le kevang oi pu abang lo. Non ne hala ke Kangluta Telong lo mati hala. Kangluta Telong along kethadun dera. Non kehaiji lapen ke kachingthurji a Karbi Anglong pachingthurji aparty along le kevangji aphansi neli choningrilo. Lapen ke dak inglong aso atum aphan a-safety dolo. Lasi kadokave ta vang-etji aphansi neli pen choningri si neli pen. Choro lo. Non. Anam ni ke abang, abang ke la civil lo ke. Lasi neliphan pading namdetlo. Si neli choningri ke lalo Karbi Anglong arat aphan. Athe ilitum non Karbi Anglong keduk kesung pen kepajok nangji pulote ilitum kethekset lapen kereset lapen aron kachini alangliphansi ilitum kepingbai nangpo lapen alangliphansi ilitum parliament along tondun nangpo. Athe ilitum ningkan kan pen un-e, penang pen an Karbi Anglong district along lo pen ningkan 49 ra pho kai lo dei, la arta abang nanglelo. Seta ilitum kangvaidun thekthe jo, kachinine lapen kethekthe atum aphansi ilitum toidunbomlo. Laso apotsi itum, ilitum abang Karbi atum, Karbi Anglong kedo arat sami ilitum keduk lapen itum akesung itum keponang rega. Lasi non abang ke ilitum dulera ilitum chepareset pen ilitum kethekser lapen kereset lapen apun ajat kecho. Ilitum along along Diphu LA sami ilitum along kethekser lapen kereset aron kachinitang ilitum aphan arnam pitanglo pusi neli kroilo. Lasi alangliphansi ilitum Sar J I Kathar aphansi ilitum bangphutin sami mul abang kilit arni abang ke ilitum tingnine pin pen ilitum alangphan amen along ilitum tingnine pin pen bangphutin sami ilitum bersi alangliphan ilitum pahai pensi Karbi Anglong kejok van aphan ilitum aphan nangklem pipo pusi neli kroilo. Lasi neli van pading namdetlo, lan pensi lang. Nangli ke BJP pensi bukan BJP? Oh, BJP. Kopi ning kedokde si BJP chiro pen dak APHLC pen? Neli BJP ening ke lalo damtang ningkan an pen pusame langdunbomlo. Lapen ilitum dak Karbi Anglong aphan kelang kechari ponji, ko-an kelang pon nai, la kelang pon thekthe. Lasi non her jong tame pu Terangso ponlo BJP along akorte ingjir atum aphan BJP along keklem atum aphan akejok van kepiji kali, akeduk kesung aphrangsi ponbom. Halatum hadak a-leader atum aphan pilo kepi pini theklong ter. Job card pen aphere than tave. Leader kechikrong abang alang ke hong angtan kevang ke alang four wheeler tahai. Ahem ape po aphi pen chepadampo, pini four wheeler chenampo. Pu akam keklem abang ke alang job card. Dei? Job card pen bahire thang akam ave. Lap. Lasi lap. Lapen ladak ilitum, alanglitum kethek thekthe dak he. Halahoi aphan pini kechovan thekthe lapen ilitum aphan Karbi arat aphan pusitame ba angsong along along Karbi Anglong arat aphan kelang thekthe ke alangtum haladak aphan chovan thekthe pulo. Lasi non abang ke ilitum aphan development hom ta nangbat pithek nangpo lapen Karbi Anglong aphan pusitame kepaklar akam ta klem thek nangpo lalo. Neli akaprek alam neli dang neli van si. Non nangli ke BJP pen lo, pusi BJP pen, aso se kachingvai pen la APHLC kevang puji lapuson dolang, neli son tak. Kevangji dolang. Lasi alanglitum pen ako non neli kachingki dongpo, lapen kachingki tang ta dolo. Lasi non neli thom pen neli ako plang puji. Lasi Lasi ako halaso ahut kenangsot alam ta ya, kecheng ason nangji. Nangli men pen nangli arpu? Neli men ke Puri Singnar. Neli Phuloni Hapikor arong abangke, lapen neli arpu ke Phuloni Mondol BJP Minority Morcha ex-president. Terang Sangho nangli ke organization abang si, nang bang si. Si organization chinguput kan party along ke bang iklo ma tangte organization kan nangli. Lake organization ke pusi dobom. Ta boy phit phit non ke Alliance Party. Lapen ke APHLC aphan ke full swing kam klem pusi ke bang. Lapen ke laso aputhak ke, kachesong aputhak pulo tangte lake, schedule aputhak pulo ke, sar ta kedam pen, kecheng pen, kejut alam ta, halaso pen ta klem rap pen. Ta inut banghini kechokche ajoine si laso problem abang dokok chot. Ini kethang problem, halaso pen ta. Understanding pensi party ta parjap. Organization pulo tangte, middleman ason lo. Lasi nangli BJP le dun ta chok. Tapi apotsi APHLC along bang. BJP la, lasi neli pulo mati di. BJP along kedun pen komatsi, komat a Karbi si Karbi akhei aphan keklem kedo ma labang ilitum pathek nangkok. Te BJP along kedo atum abang non dobom kacharibom atum abang ke lake BJP atum ke Karbi akhei aphan kachap kalidet. Halaso ajoine si pini, la Sixth Schedule ajakong aputhak lapen ke kadokave aron atang aputhak pusitame itum akhei aphan kemesen lapen Inglong aso aphan kemesen kalidet ajoine si BJP along cheran. Lapen ke ako itum akemang aputhak ta lalo. Sixth Schedule aron ateng pen kadokave ka-implement kaji aphansi itum arjap. Lasi laso aputhak pulo tangte ilitum kecheng pen kejut ta Karbi Anglong arat ta kadokave ta chinilo. Sixth Schedule aputhak puta sar si amek nangpaphrang. Lasi kadokave alam abang ke laso bang penji aphansi ako neli ako choningri thulo. Athe kopi pulo, neli kipudam kangtung abang ke, pirthe jat alam le chethan non majok le XYZ punon pini arni abang ke Karbi Anglong Sixth Schedule pulo tangte sar aphan alam le jat, jat jut masi. Lasi ako la Sixth Schedule aputhak pulote lake tribal aphan kerai aputhak pulo mati di. Inglong aso aphan mate Karbi akhei aphan kerai aputhak pulo jeli si. Nelitum abang ke arjap klum pen pusitame itum kam klem. Nangli prediction ateng pen non MLA election abang ke nanglitum ko-an percentage pen fighting di community? Kalau la non kevangji lang le 60% pen si aja. 60. 40% along le den na BJP. Athe kopi pulo alanglitum ke majority ateng pulote angton si jola lo Karbi Anglong arat si. Ta la pani lili lo non. Athe non jitu lang, langdam lo. Athe ne ako non appeal chu itu BJP along kedo atum anta. Nangtum haladak party along keklem aret pen thelang lang pulo tangte dak vang lamo. Athe haladak keklem kachepaduk atum adim ave. Adim aklong ave lapen anvan ave. Lapen ke mola kachepaduk ave atum ticket longle akimi atum si longle longle. Lasi kadokave atum abang anti aphansi neli pen chuni.